Күннээҕи да бу маннык хаар күрдьүү, дьиэ таһа сиппийии, муус киллэрии. Дьэ, бу курдук 92 сааһын сүһүөҕүн үрдүгэр көрсөр Миитэрэй Дьөдьүүкүн дьиэ ис-тас үлэтин кыайарын сэргэ, түөрт анча сыл идэ оҥостон бултаабытын ыһыктыбакка биир кэм айылҕатыгар талаһа турар. Сайын эрэллээх атын миинэн чугас эргин кустуур буоллаҕына, кыһын билэр ыырдарынан хапкаан иитэр дьарыктаах. Онно сүрүн көрдөрүү хаама киэн туттарым чүөдэрчээн чугуһу бөрөнү өлөрдүм. Кэлин ити бөрө Онно-манна ороскуоту таһаардаҕына ыҥыраннар бараммын бултуубун, бултааммын онон өрөспүүбүлүкэҕэ арыый биллэн-көстөн хааллым быһыылаах. Миитэрэй Епремович Байанайдаах булчутун ааһан уһун тыыннаах сүүрүк 1956 сыллаахха көстөөх сүүрүүгэ оройуоҥҥа тэҥнээҕин булбакка Саха АССР спартакиадатыгар Таатта аатын көмүскээн иккис миэстэ буолан турар. Сүрбэ биэс сыл устата 31 төгүл марафоҥҥа кыттан 16-та бастаабыта элбэх этэр. Итини тэҥэ олохтообут рекорда өр кэмҥэ куоһарыллыбакка турбута. Сүүрүүнэн үлүһүйүүтүн түөрт данча сыл устата булчут идэтин өрө туппутун кини бу дьоллоох сааска тиэрдибит бастыҥ төрүөттэринэн ааҕар. Мин наар үрүҥ аһы, үүтү, сүөһү уутун игин, ибилигин бастайааны иһэбин, этиһиибин Кэлии аһы уопсайынан төрүт суох эрэ буоллаҕына сиэм этэ сиэбэппин. Уонна уопсайынан кыыһырбакка игин үөрэ-көтө сылдьыахха наада. Куруук кыыһыра сылдьар доруобуйаҕа аанньа буолбат буолуо диэхин. 62 сыл бииргэ олорбут кэргэнэ Христина Мандаровалыын төрөппүт түөрт оҕолоро бэйэлэрэ эбээ, эһээ аатын сүгэллэр. Тэниппит ыччаттара Тааттанан, куоратынан үлэ-үөрэх оргуйар үөһүгэр сылдьаллар. Бу буоллаҕа эһээ дьоло. 92 хааргынан Миитэрэй Епремович. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.